Khasta nadi. Hello family, welcome back my new video. Pini abangke, pini video abangke neli mo abang Onghem hor chethon nami tho, lasi nelitum non ready lo. Non ke bari aphan chesik lo. Oh, labangke kove pen bong-e ladak Onghem asapso bak pon chonpo. Ke Baithalangso nangle ke le yo. Neli mo atum aphan non abangke inghong kok lo. Dak three way along si inghong kok lo. Road abangke pulo ha. Oh, Onghem ta nangle ke lo yo. Oh, Onghem abangke dak lo jo. Arat do hoi. Non ingni sar lo don alohi don rap pen chingki chingvai ikpo jo. Pu abangke Satgangso risomar atum lo. Nangtha. Boiler philo lo bo. Khasta nadi. Lak hui hui pu asai jon no yo non abangke. Reng ono komarli. Non abangke bisar pangchengpo dong dong. Tangka ta dure hoi amat arat ta kom hoi yo, amat non abangke bisar pangchengpo don atum ya. Kali la la tahan mi lo kang neng han mi lo kang. Mana ai na. Ya. Selfie lo dei. Non abangke choi jut-et pen boha chingjok lo pule.